Are umajb'al re njel, Dios xub'an uwachulew, xub'an kaj ruk' ulew, njel su kkaj kkiya chuwach. Nim ub'anik chak xub'ano. Njel su xub'an Dios utz xel njel, x'aljnek nim u'ij, nim uchuq'ab' rmal su xub'ano. Are Dios xutik njel uwach taq tiko'n, njel taq awaj. Tik'ri Dios xub'an nab'e achi ruk' pukpuj ulew. Xuxtuj uputza'n rech kje uk'aslemal. Are nab'e achi ub'i' Adán. Tik'ri Dios xub'an nab'e ixaq rech kub'an rixqil. Xub'an rich'il che Adán. Xukoj che ub'i' al Eva. Wari juk'laj pacha uwachb'al re xub'an chke, rech kub'an kch'ob'nik chikxo'l. Jnan kikiktik chuwach Dios chpan jun rax ulew ub'i' Edén. K'ot mi jun k'axk'lil, k'ot kamnikal chi'. Dios xub'ij che Adán, utz katij njel uwach taq che', xiw jun che utz taj katijo, we xatija uwach katkam na. Xopan jun q'ij, runmal itzel xutaq al Eva che ub'anik mak. Xutij b'i uwach la jun che', xuya che richjil xutijo. Ruk' la' chanim xub'an k'ax kch'ob'nik chikxo'l ruk' Dios. Dios are Tyox, saq njel, kuyat che jun ajmak kitk'e' chuwach. Mal jela' xikb'ano, Dios xiresaj b'e wari juk'laj chpan raxulew. Xpe k'ixb'al rmal xikkoj tu'ij Dios. Xikraq k'ax kalk'wal Adán ruk' al Eva rmal mak xikb'ano. Xikraq kaminikal. Dios xajnan xiul'oj na runaq. K'o na jun uch'ob'nik pikwi' rech kitz'laj na ruk'. Chpan Tyoxlaj Wuj, Dios kuk'ut na chikwach runaq su ub'anik rech kik'oltaj na, rech kikraq kk'oxmal chikwach, rech jela' kikse' na junalik chpi ij saq. Dios xuk'ut uch'ob'nik chuwach rajb'il utzij Abraham. Abraham xuk'uj psaj uk'u'x chrij Dios, xukoj utzij. Dios xub'ij che kuya na u'ab' pikwi' kenjel nmaq taq tinmit rmal uk'ojnik le. Dios xub'ij che kuya na ik'i ri' taq uman Abraham. Jela' pacha sanyip k'o chuchi' rplo. Ik'i pacha taq ch'mil chorkaj. Abraham xukoj utzij Dios. Rmal uk'ojnik le, are Dios xu'aljsaj che suk' ub'non chuwach. Are runaq xikb'ij rich'il Dios. Xopan jun q'ij, Dios xukoj renb'al Abraham, rech kirlo' we qastzij ik'ojonaq che. Xutaq che ukamsxik uk'jol. Ya reta'an chik Abraham, che rmal war uk'jol Dios kuya na ik'i ri' taq uman. Mas tne' jela' xuchb'o, xukoj utzij su xub'ij Dios che. Xuchb'o su kub'an che ruk'jol rech kukamsaj na rech tab'al to'ob' chuwach Dios. Abraham xuchip rukuchilo. Pre xub'ij Dios che, Abraham, mab'an k'ax che rakjol, wetan chik che kakoj intzij che kanmaj su kinb'ij. Te xirlo Abraham, k'o jun ama' chij nqaj che, taq ruka' kpal taq xk'ay. Abraham xumalaj xukamsaj che tab'al to'ob' puk'xel uk'jol. Hampa Dios xuya larchij che uk'xel uk'jol Abraham rech tab'al to'ob'. Are jun k'utb'al che mas kiul'oj runaq. Xajnan xu'aljsaj uch'ob'nik che kpe na jun tab'al to'ob' rmal re, che kam na re pekwi' kenjel runaq. Ujer kanaq, Dios xu'aljsaj che kwach taq ajb'il utzij re, che kpe na jun achi k'ot umak, che kam na kmal ri uman Adán, rech kresaj kmak kib'anon jnan ruk' k'ixb'al. Are ukamnikal Re kutor na ub'e chin jun kjon che kse' na ruk' Dios chb'e ij saq. Taq ajb'il utzij Dios che kkoj che ub'e wajun achi utaqo'n Dios, are re ki'uk'lo na runaq rmal kmak kikb'anon. Kel na unmal atb'altzij chke prb'e Dios. Taq ajb'il utzij Dios xikb'ij chrij utaqo'n re su kub'ano, su kuraq na kmal runaq, k'i junab' q'axnaq nab'e chuwach xalxek. Jun ajb'il utzij Dios ub'i' David xub'ij kan che utaqo'n re, At ink'jol. Xikkoj che ub'i' uk'jol Dios mal jela' xa jun uch'ob'nik re ruk' uta'. Che kel na ajto'l ke runaq. Jun ajb'il utzij Dios ub'i' Isaías xub'ij, Jun ali che rlon tupan achi kub'an na ya punaq kuya na jun ral ab'on. Are warab'on kel na junalik utzij Dios kpe ij saq, ku'alsaj na su uch'ob'nik Dios ke runaq. Xikb'ij che utaqo'n Dios kalax na chpan tinmit Belén. Xikb'ij che kok na ptinmit Jerusalén che unmal atb'altzij. Jela' jun chke rich'il kuk'ij na ruk' 60 rqan saq pwaq. Xikb'ij na che war utaqo'n Dios kuya na ruk'aslemal chpan kamnikal chke che uk'axwach runaq. Churox ij k'astaj na uwach chikxo'l kamnaq. Xikb'ij taq ajb'il utzij Dios che rutaqo'n Dios uk'jol Dios xub'an unaq. Xikb'ij ktzlaj na ruk' uta' prkaj jun sutz' che Dios kuya na taqnik pu'ab' pekwi' injel taq tinmit kpe ij saq. K'o k'an 3000 junab' kanaq xalax jun achi ub'i' Jesús cho ruwachulew. Runaq jampa xiklo su xub'an re xikmaj uta'ik chikwach kib'. Are wa' utaqo'n Dios petnaq, uk'aslemal aj Jesús kuk'is na pwi' su xikb'ij rajb'il utzij Dios ujer chrij utaqo'n re, are wa' k'utb'al wach chin aj Jesús. Su raqlen xub'ano, su xub'ij jampa k'asna chu ruwachulew, rech kiweta'maj na uwach pacha tz'ib'tlik chpan Tyoxlaj Wuj. Chpan war k'utb'al wach jun achi kel uk'ixel aj uk'aslemal aj Jesús. Kuk'ut na uk'aslemal re, rech runaq kiklo xuquje' kketa'maj su rajuxik rech kikjon na che, rech kikraq na ru'utz laj k'aslemal ub'in kan Dios kuya na chke. Kintz'ib'aj chawe utz laj wich'il a Teófilo, ukolmil chrij njel su xb'antaj chiqxo'l rech kutzqatzaj njel ach'ob'nik chrij uk'aslemal aj Jesús. Chpan taq war ij k'o che ratb'altzij César Augusto k'o pukwent Roma. Jela' a Herodes k'o che unmal atb'altzij pukwent Judea. Dios xutaq lo ángel Gabriel ruk' jun ali che rlon tupan achi chpan tinmit Nazaret. Rub'e' war ali al Mri'. Maxi'j awib' al Mari'y, Dios uya'on uq'ab' pawi'. Katub'an na yab' unaq, kaya na jun awal ab'om, a Jesús kakoj na chu ub'e'. Suche kb'antaj na, k'o ta chi oknaq wuk'. Tyoxlaj xlab'xel kpe na pawi', rumal war tyoxlaj awal kaya na. Rilk'wal qajawxel kicha na che. Ratb'altzij k'o pu'ab' k'ot uk'isik. Al Mri' xpe ruk' rechlal al Elizabeth, axnaq ujnab' che kuya ral. Mal jun mayb'al, Dios xuya che xkanaj yab' unaq. Elizabeth! Al Mri', wachlal al Mri'. Ay. Arqon chutzil chikwach kenjel ixqib', urqon chutzil awal patioxil. Texintoy ayartzil inwach wal pink'u'x. Ruk' kikten xka'pak. Wen ma'kun matzaj nimalaj u'ij ta. K'o kiktem chpam wixlab'al ruk' Dios aj k'lolwe. Wak mikinjel kikb'ij na che sib'laj utz xinrqo. Ix iwinjel achjab' tinmit Nazaret, kikoj na intzij rmal utaqnik a César Augusto. Kitz'eb'aj na ib'i' chpan taq atb'altzij iwinjel ix aj Galilea, aj Judea, rajawxik kixb'ek, kitz'eb'aj ib'i' chpan taq itinmit. Nu i alaxnaq wi ita' man ujer kanaq. Mala aj Jse. Jnan ruk' al Mri'y utz'non chik, xib'e che ksipxik kb'e' chpan tinmit Belén pukwent Judea. K'ot chin jun xuya kib'sal chpan tinmit Belén, xaq xiw xikraq jun kral nu xikje wi. Ik'o jujun taq ajyu'ab' chunqaj war tinmit, kikchjen kchij cha'ab'. Ruk' jo'taj xpe jun ángel rech Dios, xraplan chrij xqaj lo kuk'. Nim laj saqil rech Dios xqaj lo chikxo'l. Wakmik xalax wajun ajk'lol iwe chpan utinimit David. Are ri Cristo ub'i', Qajaw chqe qinjel. Chanim xib'e taq ajyu'ab' che rilik rak'a kk'atzb'an chpan jun alaj kunwa'. Ke xiyuk che ub'ixik nab'e utzlaj utzij Dios che alaxnaq chik wajun ajk'lol qe. Jampa' xutzqatzaj chik u'ij rech kikkoj retal upqil laj Jesús xikkoj che ub'e'. Xikkam b'e ralaj ak'a chpan tinmit Jerusalén rech kikjach puq'ab' kta' Jawxel. Ko jun achi a Simeón ub'e' chpan unmal rchoch Dios. Ub'in kan che rmal Tyoxlaj Xlab'xel che kkam na re che kril na ajto'l ke runaq. Wajaw, utz kinak'am b'i awuk' chpan utz laj utzil rmal atzij ab'in kan chwe. Imulon chik wajun che ki'uk'ol na runaq warak'a jchon chik rmal Dios. Dios kuya na u'ab' piwi'. Jampa' xikkis pwi' njel su kub'ij upxab' Dios pwi' ralaj ak'a, y axnaq jujun taq ij xi'el b'ik xichkslaj b'ik pkchoch ptinmit Nazaret. Jampa' xutzqatzaj kab'lujuj ujnab' a Jesús, ajse' ruk' al Mri'y xikk'am b'e chpan tinmit Jerusalén che rilik nim ij rech Pascua. Jampa' xikmaj b'e rech kiktzlaj b'i chpan tinmit, xikil taj che ralaj ab'on a Jesús xkanaj kanaq chpan tinmit xb'e tre kuk'. Xitzlaj che utzukxik chpan tinmit. Axnaq uxib' ij che utzukxik nojin xkirqa' chpan unmal rchoch Dios, kul pink'yaj ajnawtzb'al ke runaq. Chin ralk'wal wari' kuta inmak tzij ruk' unoj? Re aj Nazaret. Oj xaq chb'o chi b'enaq quk'. Xcha' umak. Kinjel winaq che xikta utzij xikmayma'. Wal, suchi jelab' nun chqe. Chiwlampe' in ruk' rata' ujch'ujernaq chatzukxik. Suche che rajawxik kinitzkuj, xa kich'ob' taj che rajawxik kinb'an uchak nta' chpan rchoch re. A Jesús xirich'ilaj b'e chpan tinmit Nazaret. Re xk'iy na, xinmar uch'ob'nik ruk' un oj. Utz kiltaj wi rmal Dios jnan kuk' runaq. Are wari' saqlaj tzij rmal uk'aslemal a Jesús. Elnaq chpan utzij Dios tz'ib'tlik rmal a Lucas. Inspirational Films Incorporated kuya'o. A Jesús. Chpan olujuj junab' che utaqnik rumal atb'altzij a Tiberio, k'o che atb'altzij a Poncio Pilato pukwent Judea. A Herodes k'o putaqnik pukwent Galilea. Are Anás ruk' a Caifás kinmal chke taq patre. Xpe utzij Dios ruk' a Xuan, xpe chi ub'ixik chke runaq chpan ulew pukwent nimja' Jordán, rech kikta sachb'al kmak che Dios. Chiyaka nimak ib'non, chib'na qasenja', are Dios kusach na injel imak. Jela' tz'ib'tik chpam rwuj rmal ajb'il utzij Dios Isaías. K'o jun ko kwinik chpam chqi'j ulew. Chiyojb'a' jun b'e chwach qta' Jawxel. Chikolmij jun b'e suk' chwach rech kb'in chpan. Kinojsaj rinjel jul rech knojek. Chiwesaj uwi' taq loma taq jib' rech t'aj kub'no. Taq b'e che xayo kub'non kikolmij. Are b'e xa latz' chiwesaj ab'aj chpan. Jela' kib'no injel runaq. Kiklo che Dios kujuk'ol na. Utz la', chb'ij chqe su Ix kib'no. pache taq kmatz kib'no. Su reqle'n kawaj kib'no. Chujat'o na chinchke ri b'e che utz. Chinaq k'o kieb' retz'yaq chusipaj jun che rachi che k'o taj retz'yaq. Chinaq chi k'o su kutijo chuya re chin k'o taj. Wajtij. Oj ajtojol alkawal. Su kekb'no? Xa mita uwi' ralkawal. Ek'oj, su kawaj, su rajwaxik qb'no. Xa miwesaj chqe nik'ej rmal k'o itaqkil pi'ab'. Xa mikoj tzij chrij jun che k'ot umak. Kixkanaj putzil ruk' la tojb'al iwe. Chb'ij chqe, are at at ri Cristo? In kinb'an qasanja' piwi'. Kpe na jun che nim na u'ij chinwach in. Kuya chwe kintur uwach uxjab' che rqan. Re kub'an na qasanja' piwi' ruk' ucho'ab' Tyoxlaj Xlab'xel jnan ruk' a'. Re kiucha' chikxo'l unaq chinchke utz chinchke utz taj. Tigre Tyoxlaj Xlab'xel Dios xqaj lo pwi' a Jesús jela' rilik pcha jun plamux. Xel lo jun ch'ab'al prkaj xub'ij, are at lo'laj ink'jol, utz katimulo. A Jesús jampa xumaj ub'anik uchak winaq ruk' lajuj ujnab'. Xel chpan nimja' Jordán nojnaq che Tyoxlaj Xlab'xel. Aj k'mol ub'e war Xlab'xel chpan chqe'j ulew. Xtaq che ub'anik mak rmal unmal itzel. K'ot uwa xutijop ij ch'ab' chpan kawnaq ij. Runmal itzel xub'ij che. We at qastzij uk'ojol Dios, chab'ij che war ab'aj che kub'an kaxlan wa. Tz'ib'tal kanoq. Naret ruk' kaxlan wa k'se' jun, xa rmal utzij Dios kik'se'ek. Tigre runmal itzel xuk'am b'e chkyaj, xuk'ut chuwach kinjel utaqnik cho ruwachulew. Kinjach na ap injel intaqnik, injel inb'eymal. Wari' jchon pin ap kuya chwe, kisipaj che la jun che kuwaj kinya wi. We kachke chilwach kayij in ij injel kinya chawe. Tz'ib'tal kanoq, kayik u'ij awjaw Dios. Xew utaqkil re kab'no. Tigre runmal itzel xuk'am b'e ptinmit Jerusalén, xuya pwi' unmal rchoch Dios. We qastzij at uk'ojol Dios, chqta b'e awib', rmal tz'ib'tal chpan Tyoxlaj Wuj. Dios kutaq na ángel kipe na che achejxik, kekatkaluj na ruk' ki'ab' rech jela' kapxij rawqan cho taq ab'aj. Kub'ij Tyoxlaj Wuj. Xa mak'am upan awjaw taq jawxel. Tik'ri xo'pan chpan Nazaret, are tinmit nu xk'iy wi. Sabnon? Utz. Jun ij sábado xuk chpan rja nu kiknawsaj kib' runaq. Jun xusk'ij a Jesús rech kusk'ij b'e che rwuj rech ajb'il utzij Dios Isaías. Uxlab'al taqawxel xk'e pinwi. Nucha'on laq chub'ixik utz laj utzij chke taq meb'a'. Nutaq lo chub'ixik chke runaq ik'ob' che kitzaqtjek taq potz' kintor kb'awach. Chini ximplik mal itzel kitzaqtek umal. Jela' kinyana ub'ixik che xopan jun ij rech qjaw kyuk'ol na runaq. Ri utz kch'awek. Wartz'ib'tlik xutzqatzaj wachanim, xutzqatzaj jampa xinsk'ij. Suche xutzqatzaj. Xutaqan Dios kutzaqatasaj na wartz'ib'tlik. Suche qeta'm chik. Ix jun tzij kib'ina wa jun nojb'al chwe. Atajkun chaknaj awib'. Xajnan kib'ij chwe, chab'na chpan atinmit taq mayb'al qton chik ab'nom tinmit Cafarnaúm. Kinb'ij wari' chiwe, kik'ultaj taq ajb'il utzij Dios ktinmit ke. Mal utzij xub'ij a Jesús xuk'ut rib' chi are re utaqo'n Dios qatzij, che xtaq lo che kk'olek runaq. Taq unaq aj judeos xkaj taj xikikjon che. Xkaj ke wet xikch'ikmij cho jun xulnik. Re xaq jela' xikaw chikxo'l runaq. Xel b'i chi' xopan chpan tinmit Capernaum, pukwent Galilea. Chpan taq ij wa' k'o ktaqnik aj romanos pekwi' kinjel runaq. Sib'laj k'ax kirqon. Xkaj wet k'o jun utaqo'n Dios kiresaj b'e pa ki'ab'. Utzil Dios k'e awuk'. Awuk' atajtij. Kinqaj ab'ar ka Simón. Chma b'ik. La k'o nukb'e wi re? Utz kujanawtzaj. Chojanawtzaj. Ah, Jesús, chojanawtzaj. Kieb' achijab' xi'ok chpan rachoch Dios che ub'anik ch'awem ruk'. Jun are fariseo, la jun chik ajtor alkawal. Raj fariseo utkel xumaj ub'anik ch'awem. Kinmaltyoxij chawe Dios che nart en jela' pchat nk'aj taq ajk'amal puaq. Ajmlol tzij, kikb'an kmak kuk' taq ixqib'. Kinmaltyoxij chawe naret en pchawa jun ajtor alkawal. Kieb' wel che jun seman kinwa'taj. Kinya lajur qanpuaq chawe su kinch'ko. La jun ajtor alkawal tk'al chi' mij b'e kraj ka'yapno perkaj. Xiw k'ut'ok uwach uk'u'x xub'ij. Dios, che la k'u'x chwe xa inajmak. Kinb'ij chiwe, rajtor ajkawal xuraq utzij ruk' Dios xel b'e perchoch. Fariseo k'ot su xurqum. Chin jun kuyik na u'ij, qaj na u'ij. Chin jun kuqasaj u'ij, Dios kuyik na u'ij. Chqeb' sanar barco pja' panaj uxe'. Tek're chi'qab'er ataray chek chipik taq kar. Ay wajtij, oj xuj chkon qinjel jun a'mer. K'ot mi jun kar qchpuan. We at qojataq b'ik kink'yaq chna ataray. A Santiago, a Juan. A Santiago, Juan, chimala y barco, cojito bik, chani. Koj konta, jalat ujkuj takar. Katel chiwuk ujaw. Xa'en ajmak lajachi. Xamax'i hawib. Kmi kamaj kmolik runaq chataqkar. Chis'aj wuk, chitatb'ej intzij, chitampe' sukinb'ij chiwere chixk'se'na rmal. Chisku iwjaw che kmi kya'taj na chiwe kirqo. Chisk'i na ub'e kmi kenqaj k'we. Rajb'nol etzlal utz kuyaka jech' laj b'e. Itzel taq wunaq kikyakan yok laj ch'ob'nik. Kitzlax na ruk' kjaw. Re kel uk'u'x chiwe. Kusach nan jel imak ruk' uwi'. Kixel na lo chi' nix k'we. Ruk' kiktem kuk'am na ib'e rech kikje'na axb'al chixo'l. Petnaq a Jesús chiwlampe. Jesús, Jesús, katimochir, chaknaq la jun imbial. Inta, kela k'u'x che, xakab la juj ujnab' tajan kmak, katb'e wuk chanim. A Jairo, kinakyu. Jesús. Rami ashkmak, kmik mayelat chiraqtij. Xamax'i hawib. Xiw katkonchwera mi al kutzrek. Xamixo'ek. Rali kamnaq taj xawarnaq. Ali. Chatwal haq. Chayache sukutjo. Chitampe. Xamibi sushbantekoral. Xb'antaj kan wari' xrilapnoj jun ajtol alkawal ateu be. Kulapnoj be kuk'am lo rpwaq kikjach runaq pu'ab. Katraj chwij. A Jesús xel b'i pwi' jun jib' che ub'anik ch'awem ruk' Dios. Jun aq'ab' xub'an ch'awem. Sqar jun chik ij, xiusk'ij utjon ruk', xiucha' ikab'lajuj chikxo'l re apóstoles xub'ij chke. A Simón, xa jnan kb'ix a Lu' che. Ruk' ucha' a Trix. A Santiago. A Xwan. A Plip. Ruk' a Bartolomé. A Tey. Ruk' a Max. A Santiago uk'jol Alfeo. Ruk' a Simón kb'ix Zelote che. Ruk' a Judas rachalal a Santiago. Ruk' a Judas Iscariote are ajcho'l re a Jesús. Kixkiktik taq meb'a', kiraq na ik'olb'al ruk' Dios. Kixkiktik ix kirij ub'anik uraynik Dios. Kixkiktik ix kixo'ek rmal imak ib'non. Kixkiktik ix kitz'lax iwach kmal ink'aj che kikb'ij itzel xa unmal in. Kikub'saj ik'u'x jampa' kiraq k'ax, kiwil na nim laj tojb'al iwe. Jnar k'ax xikb'an kta' kman war itzel winaq chke ujer taq ajb'il utzij Dios. Wuqlajuj, waqxaqlajuj, b'elejlajuj, juwinaq. Xiw lale' k'olik. Suche che xiw lale' To'ob iwach ix b'iyom laj junaq che wakmik. Xa k'extaj ik'aslemal ural. Kraj taj kumol uchi' pwaq, xa loqirnaq chik. To'ob iwach ix che kixtz'en kmik. Kixo' na rmal b'is kirqo. To'ob iwach che utz kich'ow ink'aj chiwij. Jnan xikb'an kta' kman kej xikrujuj kib' che ajb'il utzij Dios. Kinb'ij chiwe, chil'oj iwajch'oj. Utz kib'an kuk' chin kixkaj taj. Chib'na utzil chke itzel kich'aw chiwij. Chib'na ch'awem pikwi' chin kixkiy'om. We jun katuch'ay chaplaj, chay'a jun chik la che. We jun krel'aj b'e achket, chiy'a b'e che ruk' awetz'yaq. Chin jun kutaso reqle'n, chiy'a b'e che. We jun krel'aj b'ik suk'u awuk', xamata che. Chnach ken nk'aj, su reqle'n kiwaj kikb'an ke chiwe. We ix kil'or junaq che xiw kixkaj, su kiwi'ej kirqo. He kikb'an itzel taq junaq kikil'oj kib' chikwach. We utz kib'an chke runaq che kikb'an utzil chiwe, su kiwi'ej chi tojb'al iwe. Xa jnan kikb'an taq ajmak. Suche xuyaru apwi'. Sube kch'aw ruk'. Itzel rilik. Wachanim. Chil'oj iwajch'oj. Chib'ana utzil chke, chi'a chke we kijlaman iwuk'. Je kiraq na nim laj tojb'al iwe. Jela' ub'e kixel ralk'wal Dios. Utz laj utzil kib'an chke runaq chi ketz'laj iwach. Kel ik'u'x chke lank'aj, pachay ta kel uk'u'x chiwe. Kojak'lo' Jesús. Mib'an atb'al tzij pikwi' ink'aj. Mik'ajsaj jun chik. Rech kuk'ajsaj tiwach ix. Chikyuk mak. Rech kusach imak ix. Kojak'am pa b'e at qajaw. Chiya b'ik rech kya'taj chiwe. Rpajb'al kiya ix are rpajb'al kitzlij na pi'ab'. Jun potz' kontaj kuk'am ub'e jun chik. Wet jela' wari keb' kitzaq b'epswan. Suche katzutza' rmes k'o pub'awach jun chik we kawil tirche k'o pab'awach. Kojato' na ajtij. Katkena quq' qajaw. Utz wa jun ixaq che xatalax ruk' che xatuk'itsaj. Utz na runaq kitatb'ej utzij Dios. Kenmaj su kub'ij. Kwaj kinwatamaj uwach rachi. Kab'ij at are ri wajun utaqo'n Dios? Wajun aj fariseo xusk'ij lo a Jesús rech kwa' ruk' qaj ij. A Jesús xpe ruk' chorchoch rech kutij uwa ruk'. Chisaj ak'lab' nojim kixb'ek. Xito su xinb'ij, jix. K'o jun kikoj tintzij ke utzlaj welk'wal. Sut han chub'anik? Kinch'ob' taj. Sukumna ural? Wet qastzij ajb'il utzij Dios kuch'ob' uwach wa rixoq che tajan che uchipik. Kuch'ob' na che xa rech itzel, xa ajmak laj ixoq. Kinch'ob' uwach wa rixaq a Simón. K'o kinb'ij chawe. K'o ikieb' k'o kk'as ruk' jun ay'ol pwaq. Jun 500 chuqjo, jun chik 90. K'ot kme' rech kikslij uk'xel. Xukuy kk'as chikieb'. Chin kul'oj raj ya'ol pwaq? Kinb'ij che are la jun nim uk'as xkuytjek. Utz xab'ij. La kawil wa rixaq. In xinuk pawchoch. Xayat ha' chwe rech ch'ajb'al nuqan. Rech xuch'aj nuqan ruk' u'al uwach. Jela' xusu' ruk' uwi'. Et xinatz'ub' taj che uya'ik tzil inwach. Jampa xinuk laq uya'on tkan utz'ub'ik nuqan. Xayat asait penjlon cher tzil inwach. Re xutix kumb'al chi nuqan che k'ok' rixlab'. Kinb'ij chiwe. Rnim laj umak xkuytaj urmal, rmal sib'laj kinul'oj. Chin jb'e umak sachak, xajb'e kinul'oj. Amak at kinsach na. Xat kjon chwe, hat ruk' utzil. A Jesús b'enik xiyunawtzaj runaq ruk' utz laj utzij Dios che utaqnik re pekwe' y kab'lujuj utjon kich'ilaj kib' nan kuk taq ixqib' che xiyuknaj itzel taq xlab'xel chke. Almri che kb'ix che aj Magdala, alwan rixqel Chusa, are rajchak a Herodes. Ruk' al Susana. A Herodes, runmal atb'altzij pukwent Galilea, xuya Xuan ajb'nol qasanja' pkars, mal rech uy'on ub'ixik che umak a Herodes xuk'am rixqil ucha'. Sula' jampa' xujupan pa tinamit Naín te xqilo telen lo jun kamnaq war kamnaq xiwa jun ral wa rumelka'n. Xril Jesús xel uk'u'x che xuchap lo jub'er utz'lam nutelen wi xub'ij ab'on kinb'ij chawe katwaljaq tek re' xtk'e anaq wa jun ab'on che kamnaq nab'e. A Jesús xujach pu'ab' ruchu'. Chta che, chb'ij, at are la jun ub'in kana Xuan petnaq chrij? O rajwaxik qi'ej na jun chik? Wajtij. Wajtij. Xujutaq lo a Xuan ajb'anol qasanja', we at are la jun petnaq chirij, o we rajawxik qi'ej na jun chik. Jix ruk' a Xuan chib'ij suyloniton. Rpotz' ka'y chik, rkb'in taj kb'inik. We kub'an tkeb' uk'u'x kiktik umal. Chib'nat ob' chwe. Katiñiko. La kablo? Kinwil a Jesús. Jun ajtiknel xel che utikik ri ja'. K'oj b'e ri ja' xqaj per b'i, runaq xiktak'elb'ij. Xipe taq joj xiktij b'ik. Jujun taq ri ja' xiqaj chikxo'l taq ab'aj. Jampa' xtz'uklaq chanim xchqijik rmal k'ot uraxir ulew. Jujun ri ja' xiqaj chuxo'l taq k'ix. Taq k'ix xik'iylaq jnan ruk' ri ja'. Xk'iyt ri ja' rmal. K'o nk'aj ri ja' xiqaj chpan rax ulew. Jampa' xk'iyik xuya uwach ri ja'. 100 uwach xuya'on. Wajtij, suche che ruk' taq k'amb'al no'j kach'aw chke runaq. Uy'om uno'jb'al chiwe suraqle'm putaqnik Dios. Chke la rink'aj ruk' k'amb'al n'oj kiench'ab'ij. Kkil upan xa kika'yta, kikto xa kikch'ob' tukolmil. Rk'amb'al n'oj jewa' kraj kub'ij. Wa ri ja' are utzij Dios. Ri ja' xqaj per b'e kub'ij la runaq kiktatb'ej utzij Dios. Chanim kpe ri itzel kresaj b'e utzij chpan kenma' rech kikon che rech kik'ol tjek. Ri ja' xqaj chuxo'l ab'aj are runaq ruk' kiktem chpan kenma'. Xa k'ot uxe' ri ja'. Xa keb' oxib' ij kikjonek. Jampa' kitaq che ub'anik mak, kitzaqek. Ri ja' xqaj chuxo'l taq k'ix are la runaq che kiktatb'ej utzij. Ki'ok ir suraqle'n ajwachulew, taq b'eymal, taq kiktem, ri ja' kmak. Jela' ub'nom kuyat uwach. Ri ja' xqaj chpan rax ulew. Kub'ij runaq che ruk' kinjel kenma' kikk'am utzij kiktaqej ub'anik. Kikkoj cho'ab' ruk' kojnik kuya uwach. K'ot jun kutzij a' kerwaj pjun laq, kukoj chuxe' jun ch'at. Utz kuya ajsek, rech runaq kilo saqil jampa' ki'ok pja. Injel suk k'o kan chpan kenma' runaq k'alaj na, sok kb'an runaq pel'al k'alaj na, kuya napsaq. Kikoj icho'ab' ruk' itatpxik, chin xajb'e intzij k'o ruk' kuya na che. Chin jun kusub' rib' kub'ij k'o intzij ruk' xa kresaj b'e lajb'e k'o ruk'. Wajtij, achu' richi'il awachalal titak'al choja, kaj watkil awach. Rinchu' jela' rincha' are kiktatb'ej utzij Dios tek're' kekenmaj. Jun ij chik. A Jesús xuk chpan jun barco, rich'il'am b'e utjon xub'ij chke: Jo', koj'ax b'e chqap cherplo. Jampa' ib'enaq chpan barco, a Jesús xwarek. ¡Wajtij! ¡Wajtij! ¡A Jesús! ¡Ksach taj wach chpan rja! Rja tjan kok chpan barco! ¡Kojkmak! ¡Kojato aba qajtij! Ya xujuto'o! So xib'an ruk' ikojnik? Jampa xib'e chqap cherplo Galilea, xiupan chpan ulew pukwent Gadara. Jesús, atukol Dios, nimuir. Suave chwe. Gatumbochi. Mawen chwe. Chin chke rab'e? Legión imbe. Khao katumbochi. Mahatak ichpan. Khon laswan. Kaya chke. Chikpan. Tak. Ak. ¡Ey! ¡Mishek! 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 Taq itzel uxlab'al xi'el b'i prachi. ¡Cha Mishek! Xiyuk chikpan taq aq. Katel bural! Ataq itz! Hat pauchoch! Katel bik! Hat! Katel bichi! Inkin trah chabih nikat bebi. Kaya chwe. Kim beabuk. Katzrij paja. Kaya b'ixik su xub'an Dios chawe. A Jesús rich'il utijon kitkel xib'e ptinmit Betsaida. Runaq jampa xikton uk'we a Jesús xitraj b'e chrij. Xqaj ij a Lu' xub'ij che. Wajtij. Kab'ij chke runaq rech kib'e che utzukxik su kiktijo chpan taq ja, taq k'ilb'al, taq warb'al, ural k'ot su kiktijo. Utz chiya ix chke su kiktijo. Xi jo'b' kaxlanwa ruk' keb' kar k'olek. Qta Qawxel, at unmal che njel, kinmartzaj rab'e'. Awmal at njel ija' kuya uwach. Jun mayb'al. Sub' la. Chin en kikb'ij runaq? K'o kikb'ij ata Xuan ajb'anol qasanja'. Ink'aj chik kikb'ij ata Elías. K'o ink'aj chik kikb'ij chi at jun chke ujer taq ajb'il utzij Dios che xk'astaj uwach. Ix su kib'ij. Jachin en kib'ij ix? At are utaqo'n Dios. Xa mib'ij wari' che mijun. Ruk'jol Dios kuraq na k'ax, ketz'lax na uwach. Kikkamsaj na. Churox ij k'astaj na chik xo'r kamnaq. Cuán claro revela el cielo la gloria de Dios. Un día anuncia al otro su mensaje. Las noches hacen la voz correr. La k'o jun chiwe kitraj chwij? In kintraj chawij wajtij. Xi kwaj nab'e kiyinch'ab'ej kwan ajuwawchoch. We jun uk jun chu'ab' che uchipik rara, tek're ka'y chrij kub'an je' che ruchak. We kraj jun chkon wuk', y b'enaq uk'u'x chrij sukumayma', kontaj kuch'ij k'ax kurqo, kontaj ktraj chwij en. Chin kraj kuto rib' utkel ksach na uk'aslemal. Chin ksach uwach uk'aslemal rmal we'in kuraq na. Sub tan jun kub'an rech che njel uwachulew, we ksach na renma' ruk' Dios. Chin k'ix chinwach jela' chwach intzij. Tegre in uk'jol Dios kink'ix na chwach jampa kinpech na, ruk' nim laj u'ij inta' kuk' taq ángeles. Qajtzij kinb'ij. K'o jujun ural wachanim, imja' kikmak kikil na utaqnik Dios pekenma'. Tigre a Jesús xuk'am b'e a Xuan a Santiago ruk' a Lu. Xi'el b'i pwe' jun jeb' chub'anik ch'awen. Tjan che rch'awen na Jesús, xjaltaj uwach ukayb'al chikwach. Ri tzyaq xub'an saq pcha kayr ij kraqlnek. Te xiklo k'o ikeb' achjab' tjanek kikb'an tzij ruk'. Are a Moisés ruk' a Elías, jnan ik'o ruk' nim laj ki'ij. At kak'is na injel uch'ob'nik Dios. Katkam na chpan Jerusalén. Jampa xi'el b'e ruk', a Lu' xub'ij che a Jesús. Wajtij. Utz che uj k'o waral awuk'. Utz keqb'an oxib' alaj taq kb'al. Tjan a Lu' che ub'ixik. Kte xiklo xpe jun sutz', xuchuq njel nuik'we'. Xikxi'ij kib' utijon. Kte xikto xpe jun ch'ab'al chpan sutz' xub'ij. Are wa' ink'jol. Inch'on chik, chitatb'ej su kub'ij. Wajtij, wajtij. Kawlan k'jol kab'an to'ob'. Kinta jun utzil chawe. Xiw la jun ink'jol k'olek. Xinb'och'ij atijon rech kikesaj itzel che. Xa xikontaj. Ix jitz'laj taq wnaq k'o tikojnik. Jampa' na kraj kink'je' na chixo'l. Chk'ma lo rak'jol. Xaq nan ruk' uplaj xuknaj. Utz injel. Kak'ut ub'anik ch'awem ruk' Dios, pcha' xub'an Axwan. Jampa' kib'an ch'awem kib'ij. Qta' at k'o perkaj. Tyox laj ab'i'. Kpe na rataqnik. Chab'na reynik ural pcha ub'nom perkaj. Kayaq war surawxik chqe njel ij. Schaq maq qib'non. Pcha kasach kmak lan k'aj kib'non k'ex chqe. Maya chqe kojtzaq ptaq mak. Chojawesaj pu'ab' ritzil. Chitache Dios re kuyana chiwe. Chitzkuj kiraqna. Chik'ok'a ruchija tortajna chiwoch. Chinkutache Dios kuk'amna. Chinjunkutzkuj kuraqna. Kte uchija chuwach jun kuk'ojk'a. La k'ojun chiwe ixta kuyache uk'jol jun kmatz jampakota jun kar. O kuyana jun xkutje jampakota jun saqenlob. Mas ne usich'ob'nik y wet'am kiya us la sipnik chke iwelk'wal. Are inta k'o perkaj kuyana nim sipnik chiwe. Are Tyoxlaj Xlab'xel kusipaj chiwe. Kinb'ij chiwe, xa mixok il che ri k'aslemal su kitijo. Mixok il che ib'qil su ruk' kikjo. Ik'aslemal nim u'ij chuwach iwa, ib'qil nim na chuwach iwetz'yaq. Chiwlampe taq joj, ke k'ot tiko'n kikb'nom. Ni k'ot ktikb'al, k'ot kjal kik'lo. Are Dios kyutzqu. Naret ix nim na i'ij chikuch taq joj kib'im per kaj. Chin chiwe we kuk il u'ij kuya na u'ij uk'aslemal. We xajb'e kixkon che ub'anik, suche kixuk il sukpe na. Kikoj retal taq kotz'e'j, sumo kik'iyik. Kichkontaj kikemtaj. Runmal a Salomón k'ot ritz'yaq ukjon chitz'uy na chikuch taq kotz'e'j. We Dios, kuya utz'uyal taq iyes k'o pjib' che chwe'q kiprox per a', nim na uptam re kuya iwetz'yaq chiwij ix. Ix xajb'e ikojb'al. Chaya nim kojb'al chqe. Wet k'ojb'e ikojb'al pcha jun mostaza, ya'tal kib'ij che jun nim che'. Chapjub'e awib' jatkawi' chpar plo, re kunmaj itzij. K'o tzaqb'al kyuk'am b'e runaq mak, to'ob' uwach la jun xuk'am lo tzaqb'al mak. Utz na wet kjitz'ax upuqul, k'yaq b'e par nim laj ja' ruk' chuwach kuk'am na b'e che ub'anik umak. Jun k'ak' kjonnaq chwe. Suraqle'n utaqnik Dios. Are wa' rilik, jun aj tiknel kutik jun ub'a' mostaza chpan ulew. Xk'iyik nujin xub'an jun che'. Kipe taq joj kikb'an ksok pwi' taq u'ab'. In xa kinch'ob' taj su kraj kub'ij. Suche kitij iwa ib'ana kuk' ajmaklaj junaq? Runaq utz kwach rawxik trajkun, we k'o kyab'il ktzkuj jun. In petnaq taj che kinsk'ij utz laj taq unaq, xiw taq ajmak. La k'ot na utaqnik Dios chqe, la k'o na? Mix'ij iwib' ix alaj taq inchij, inta' k'o per kaj kuya na utaqnik chiwe. Utz kik'ij su k'o iwuk', chisipaj tojb'al rech kermeb'a'. Kimol uchi' ib'eymal per kaj che k'ot uk'isik, jnan ruk' ural chuwach ulew che kub'an e'l. Per kaj k'ot el'om kukik, nikpok' rektaj. Nik'o ri ib'eymal chila' b'enaq iwenma'. Ixaq, rayab'il xatutzaqpij. Chiwlampe', chiwila', xkantaj ri ixaq, jun mayb'al xkantaj wa ri ixaq. Kimaltyoxij tat qawxel. Waqxaqlajuj junab' inyab' Dios katuchjej Rabí. K'o waqib' ij rech ichak, utz wi chapan jun ij chik katpetik, rech kaman utzil na rech pan u'ij rech uxnem. Xa keb' ipla. Narech par ij rech uxnem kikir b'iri buru, kiwesaj b'ik rech kutja ujron. Ek wa jun ixaq ri uman Abraham, k'o wa xaqlajuj nab' ximtal mal uyab'il. Utz taj kintzaq pi b'ech pan ij sábado. Utzlaj ajtij. Su kin'ano rech kinwechb'ej junalik ink'aslemal? Suche kab'ij utzlaj ajtij? Xiw jun utz k'olik are Dios. Aweta'am su kub'ij rupxab': Mab'an mak kuk' taq ixqib', matkamsanik, mab'an tzijtal chrij jun chik. Nim kawil wi rachu ata'. Njel wari' xaq n'tom chlaq. Jampa nalaj chwalxik. K'o chna jun kraj na kab'nom. Chak'ira meb'il, kajach chke taq meb'a', jela' kk'ira b'eymal per kaj. Tek'ri' katraj chwij. Xa re oj ojk'ay, oj b'iyom. Ruk' k'ax kukb'e jun b'iyom putaqnik Dios. Sib'alaj k'ax kukb'e jun b'iyom rutaqnik Dios. Ruk' chuwach jun camello k'ax pujul jun akuxa. Chinaq kk'oltaj na. Xa kon che ub'anik, Dios injel kon che ub'anik. Jampa' kpe na utaqnik Dios? Utaqnik Dios petnaq xa kiwil ruk' ib'awach. K'ot mijun kub'ij, lampe', chla' k'we, ural k'we. Utaqnik Dios chpan kenma' runaq k'we. Kipe taq ij che kirij rilik inwach chpan taq u'ij rech uk'jol Dios. Xa kiwil taj. Jnan ruk' jun kaypa't kuk'ut rib' chuwach njel rkaj. Jela' jnan upetik u'ij uk'jol Dios. Xiw rawxik kuraq na k'ax, nab'e ketz'lax na uwach kmal ajch'oj che. Ix kixkiktik rmal iwlon chik ruk' ib'awach. Kinb'ij chiwe, che k'o ik'i taq ajb'il utzij Dios kuk' kenmal atb'al tzij xkrij wilik, xa xiwil taj. Xrij kta'ik su iton ix, xikta taj. Sula' kiqb'ano? Su kub'ij Tyoxlaj Wuj? Su kraj kub'ij? Chil'oj ita' qawxel ruk' injel iwanma', ruk' injel ik'u'x, ruk' injel icho'ab', ruk' injel ich'ob'nik. Chilo'oj iwjil itz'aqat pacha' kilo'j iwib'. Saqlaj tzij, chib'na wari' kixk'astajik. Chinaq rjil intz'aqat? Narat wa ri taq soldados. Ekla a César. K'o jun achi xqaj loq tinmit Jerusalén xb'e tinmit Jericó. Xch'ay kmal taq el'om. Xkesar ritz'yaq, xikch'iyo xajb'e' kraj kmak. Jela' ub'non, xaq repent xqaj b'e jun patre per b'e. Xiw xirka rachi naj xik'aw b'e che xb'ek. Jela' xub'an jun achi aj levita. Jampa' xrilapnoq xub'an tutzil. Naj xik'aw b'e che xb'ek. Tek'repetnaq jun achi aj Samaria che kb'en per b'e. Xrilapnoq rachi soktajnaq. Xel uk'u'x che xnoj renma' ruk' b'is. Xqeb' ruk' xupso, xuknaj ruk' asayt ruk' ch'am laj u'al uvas. Xuyko, xuya b'e chrij ukij, xutzkun ri xuyawi. Jun chik ij xesqarek xb'ek. Xresar jel keb' ij uchak xuya pu'ab' rjaw psar, rech kuchjej na. Jampa' kintzraj laq xub'ij, kintoj na juntir chawe. Chke wari oxib' che xkil rachi urqon k'ax, che naq jil utz'qat che. Wajun xel uk'u'x che. Chib'na ix pacha xub'an re. Chiy'a chke rak'lab' kipe wuk' xa mi'at mij. Utaqnik Dios xa ke chke. Qastzij kinb'ij chiwe. Chi jun kuk'am tutaqnik Dios, jela' pacha jun laj ak'aj k'ot re chwe. Chin ku'at mir laj ak'aj kpe wuk' kinnok prenma'. Chin kuy'o kinnok ruk' kuk la jun xinutqo. Chin la jun nim tu'ij, kel na nim u'ij. Sutjan chuwanik, suraqlan kmantjak. A Jesús aj Nazaret petnaq per b'e. Jesús! Jesús! Ramana David, kel ak'u'x chwe. Su kawaj kinb'an chawe. Kwaj kinka'y chik. Utz b'a. Xatto'tjek rmal xatkojonek. Kinka'y chik. Kinka'y chik. Kinka'y chik. A Jesús xumaj ub'e ptinmit Jerusalén. Y k'i wnaq xkraj kib' che rilik. Xikta che su b'anik rech kikoltaj na. Xkaj wet kiwnawtzaj na che utzij rech utaqnik Dios. Rachi, qastzij ajb'il utzij Dios. Ujaw, kanak'lo. Qajaw, kojato'o, kojak'ol na, maltyoxij che Qajaw. Chak'ut chiqwach qas ub'e. K'o jun ajtol alkawal chpan tinmit Jericó ub'i' a Zaqueo. Kraj re wet kril uwach a Jesús x'an b'e pwi' jun che' che rilik nuk'ax wi. Are re ajtojol ajkab'al. Chatqaj lo panim Zaqueo. Rawxik kinkanaj kan awuk' pja. Wuk'il? Chinaq kurij kanaj kan ruk' la jun achi. Su ub'anik rech kreta'maj uwach a Jesús? Chitampe'. Kinsipaj pink'aj chke k'o pin'ab' chke taq meb'a'. We k'o wel'an chke nink'aj kinya kijab' uk'xel. Kinya na chke. Kinkoj ta su kub'ij jun ajtol alkawal, kutzilij su re'lam b'e chqe, su b'ela. K'o jun xk'oltjek chpan warja kmik. Wa jun achi xub'an ri uman Abraham. Uk'jol Dios petnaq che uk'olik chin sachnaq. Chitampe'. Kojb'e ptinmit Jerusalén. Injel k'ex tz'ib'tlik kmal ajb'il utzij Dios kinraq na. Kinjach na pik'ab' ajch'oj chwe. Kitz'b'ej na nwach, kinikyo' na, kikchuplej na inplaj. Tek're' kinikkamsaj. Churox ij kink'astaj na. Reta'm chik a Jesús kuraq na ukamlikal rmal kmak runaq. Xukoj uchu'ab' che rb'e, xb'e pa Jerusalén. Runaq xikiktik xikmaltyoxij che Dios. Xkaj wet xkanaj unmal atb'altzij peqwe'. Ajtij, chb'ij chke atijon rech mikch'awik. Kinb'ij chiwe che mat kiwyenik. Taq ab'aj kikraq chi' kiwin umal. Utzlaj utzij chorkaj, qinmaritzaj uq'ij Dios prkaj. A Jesús xa nqaj chik che Jerusalén. Xril apnor tinmit. Xo'ok rmal b'is. O wet mat. Chpan ij xich'ob' inwoch rech kiraq utzil ruk' Dios xiwil taj. Rmal la' kipe na wajch'oj, kikya na tapya chwij, kiksutwij rij, kikya latz' njel b'e. Ix jnan kuk' iwalk'wal. Kikkamsaj na. Kikyat ka jun ab'aj pwi' jun chik, kinjel kiwlu na rmal. Xiweta'maj tinwach inajtol iwe. Jun mal choch Dios ptinmit Jerusalén, pcha k'ib'al xib'an che, xa xikoj taj che uyikik u'ij Dios chpan. Job, Waqib', Wuqub', Waxqib', B'eljeb', Lajuj, Junlajuj, Kab'lajuj, Oxlajuj, Kajlajuj, O'lajuj, Waqlajuj, Wuqlajuj, Waxlajuj, B'elejlajuj, Winaq, Winaq jun, Winaq kieb', Winaq oxib'. Tz'etlik kanoq, nuchoch en rech ch'awen ruk' Dios, ix xeyb'nom jun el'om che. Petnaq utzaqpxik nurchkop, kiq'atmij na, kiq'atmij na. Chisk'ij ajchajnel, chisk'ij ajchajnel. Ximol na ik'i ajch'oj che a Jesús chikxo'l taq patrej jnan kuk' taq atb'altzij. Xkaj runaq wet kikoj a Jesús che unmal atb'altzij. Xinto runaq xkaj wet xkanaj kan unmal q'atb'altzij. Unmal atb'altzij. Unmal chke taq meb'a' taq ajmak laj ixqib' taq el'om. Qlon ipetnaq chikxo'l chanim kisachik. Mab'an pchapotz'. Ije ij kikmol na runaq kitraj chrij. B'enaq kuk'ox runaq ruk'. Unmal atb'altzij kikb'ij. Tob' awach, we la jun achi kub'xij kipxab' jyak chik, kinkoj na umak chawij at. Rpent saq laj tzij kub'ij. Kyaqch'ab'ej chuplaj raj Galileo. Njel ij a Jesús saq laj tzij xch'awak chkij taq ajtzib' kuk' taq ajnawtzb'al chke runaq. Xub'ij chkij che kikyaw b'ixik utz laj pxab', xa xikinmaj taj. Xuq a Jesús chpan unmal rchoch Dios, k'o jun melka'n ixaq xuya keb' pwaq chpan uk'olb'al. Xajb'e' xuya'o. Kontaj k'oxt kuya'o. Kinb'ij chiwe, rmelka'n ixaq nim xuyare chikwach kinjel. La k'ax xajb'e' xki'o chikxo'l k'i k'o kuk'. Are ri xaq che melka'n xa meb'a' xusipaj njel nik'pa' k'o ruk'. Xb'ij chqe, chin u'nataqkil rech kab'ij war tzij? Chin atutqon laq? Jela' kintaj utzij chiwe. Chib'ij, chin uya'on utaqkil a Xuan, la are Dios o xa jun achi? Suq qtzilij ub'ixik. Wet qb'ij ruk' Dios petnaq, re kub'ij na suche che xikoj utzij a Xuan. We qb'ij xa jun achi, runaq jun ral koj ab'aj chqij. Qchb'a a Xuan, juqaqb'ij utzij Dios. Qeta'n ta, nu petnaq wi utaqnik. Tegre kinb'ij chiwe chin uya'on taqkil che ub'anik warchak. K'o jun achi xutik utiko'n rech uvas. Xuya kan pqajek. Tegre xuya kan ulew naj xb'e wi. Xopan u'ij xe'na ruwach utiko'n. Xutaq utaqo'n kuk' rajchak. rech kikyaj b'e uwach che. Rajchak xikch'ijo xa k'ot xikyab'ik. Xutaq jun utaqo'n. Xa jnan xikch'ijo, xketz'lax uwach, xiktaq b'ik k'ot uwach xikya che. Tek're xutaq urox utaqo'n. Taq ajchak xikchpo, xiksko, xkesaj b'ik. Tek're rjaw tikb'al xub'ij. Wakmik so keb'no, utz kitaq b'ink'jol lo' chinwach. Xaq ri' nim u'ij. Xkil laj chak petnaq uk'jol rjaw, xikch'ab'ej kib'. Petnaq ruk'jol rjaw, keqkamsaj rech qech b'ej oj warulew. Chb'ij na chqe qjaw. Xkesaj b'e ptikb'al uvas. Xikkamsaj. Su kib'i ix kub'an rjaw tikb'al uvas chke rajchak. Kyukamsaj na ritzel taq ajchak kuya na chke nk'aj chik. Su kraj kub'ij wurtyox laj wuj. Rab'aj kixtunka rajb'nol ja nab'e, kmik kikoj na runmal ukulb'al ja. Kinjel unaq kitzaq pwi rab'aj kikpxij na. We k'o jun ab'aj ktzaq pwi jun chik, kub'an na puk ulew che. Ajtij, qeta'an chik chi utz kab'ij anawtzxik. Qeta'an che nim kawil wi jun unaq chuwach jun chik. Kanawtzaj runaq ruk' saqlaj tzij sukraj Dios. B'ij chqe, la utz keqya'j kawal che runmal atb'al tzij a César o xa utz taj. Kalawxij awib' ruk' su katzilij ub'ixik. K'mala jun saq pwaq. Chin ukayb'al k'o chuwach rpwaq. ¡A César! Chitjo che a César, soreqle' rech a César. Che Dios, soreqle' rech Dios. Su kitzilij ub'ixik che. Xopan u'ij warnim ij rech kaxlanwa che i'on ch'am ruk'. Chi' chpan kikk'amsaj taq chi'j natb'al re war Pascua. A Jesús xutaq b'e a Lu' ruk' a Xwan rech kikyujb'a apno u'in. Nu kiktij wi kwa rech Pascua. Kinrij kinwa iwuk' rech Pascua nab'e chuwach rk'ax kpe chwij. Kinb'ij chiwe. Kintij twari iwuk' tena xopan utaqnik Dios. Kinmaltyoxij chaweq ta qawxil, atb'al tzij pwi injil. Che kayar uwach taq uvas chqe. Chitjawari chijcha chiwach. Kinb'ij chiwe kintij tu'al uvas tenak je'naw hijo taqnik Dios. Kinmaltyoxij chaweq ta qawxel. Atb'al tzij pwi injil. Kaya jaljoj tiko'n che ruwachulew. Wari uk'xel imqir chon chiwmal. Chitjana atb'al we. Upam waremlul jun k'ak' ch'ob'nik prinkik'el, xtixik iwmal ix. Chiwlampe', wajun kinujach naj nan qtij qwa ruk' chomexa. Jun tzij uk'jol Dios kab'na pacha kub'ij Dios. Xato'ob' uwach la jun kujach na. Are in? Katache, chin chqe. Ujaw chinaq, in katinyat kanaq. Jun nim u'ij chixo'l xa kunmarsaj rib'. Chin kuk'am ib'e kel na rajchak. Chin chiwe nim u'ij. La jun kb'e' cho rmexa o la jun kuya rwa. Wa jun kb'e' cho rmexa jun tzij. In jela' iwajchak xink'je' chixo'l. Xixk'je' wuk'en che kinraq na k'ax. Jela' pacha ub'e inta' xuya utaqkil pin'ab'. Xa jnan in kinya na itaqkil pi'ab'. Ix kitij na iwa ib'ana wuk' chu numixa pintaqnik. Kixkb'e' na chpan item che ub'anik atb'altzij pikwi' runaq aj Israel. Tek're k'o jun ajchol re. Simón, Simón, chtampe'. Ri itzel kurij kixutaq che ub'anik mak. Kraj kujach chixo'l rech kiya kan intzij rech kixkojox chwe. Xinb'an ch'awem pawi' Simón rech kayat kan akojnik. Jampa katzlax lo wuk' kayak cho'ab' rawechlal. Ujaw, in yujb'an wib' we kojb'e pkars, xa jnan kojkam awuk'. Kimb'ij chawe Alu', maja' kora ma'ak' wakmik uxib' jmul kab'ij na che aweta'am tin wach. Jampa' xixintaq b'ik k'o tichin ixjab' k'o xraj? K'o taj, k'ot su xraj. Wakmik chin k'o k'olb'al pwaq chuk'ma b'e ruk'. Chinaq k'o uch'ich' utz chuma b'ik. Kimb'ij chiwe, Tyoxlaj Wuj kub'ij, re naj xkje' chikxo'l. Su tz'ib'tlik chwij nojin kuk'is na pwi'. Chlampe', k'o ikeb' ch'ich' ch'ut kwi' qajaw. Ruk' la' kun'o. Xikmol kib' kinmal chke runaq, xikchomaj su kikb'ano rech kiksach uwach a Jesús. Tigre xuk unmal itzel chpan rinma a Judas Iscariote, jun chke kab'lujuj utijon. Nan xuchb'o kuk taq chuchjaw rech kikchip b'i a Jesús. A Jesús xel b'i ptinmit Jerusalén xpe chujib' Olivos che ub'anik ch'awen ruk' Dios. Chib'na ch'awen rech kixtzaq chpam mak. A Judas Iscariote xujach b'i a Jesús pik'ab' ajch'o'j che. Xiktoj winaq ljuj rqan saq pwaq pu'ab'. A Jesús reta'an chik xenqaj chik uk'amnikal, xumaj ub'anik ch'awen. Inta' wet kawaj et kinawesaj pru'ab' rk'ax. Xa naret wi'in. Are ratzij kintz'aqatzaj na. Chanib' xpe jun ángel prkaj xuk'ut rib' chwach, xuya uchuq'ab' che. Xpe uk'atnal chrij jela' pacha taq tz'u'j ukik'el tz'aq lo pulew. Suche ixwarnaq chik. Tixk'axtjaq. Chib'na ch'awem rech kixtzaq che ub'anik mak. A Judas. Ruk' xinatz'b'u kinajach che ri wajch'uj. Ujaw, keqsok wa rink'aj ruch'ich'. Ja, keqchip kanaq. Ya xu'no. Jun mayb'al. Ixpetnaq chwi ruk' mchet taq che' pchay najb'nal itzlal. Injel ij ink'o chixo'l prunmar choch Dios k'o tinichpon. Kmik xuraq u'ij chiwe. Puchu'ab' rjaw jequ'n ixk'we. Chichpa kanaq. Utz uchajxik kib'ano. Taq soldados xikk'am b'e pk'ib'al xketzb'ej uwach we tumb'al atb'altzij aj Israel. Che k'were tz'yaq umal atb'altzij. Chb'ij chqe, sub'anik wachanim. La Coca-Cola na qajtij, la Coca-Cola na. Warachi rich ila Jesús xinlo. Ixaq, wet antaj chinre. Xinlo xkichil'aj kib'. Taq ajchak ruk'. Soka do, coping up. Saqlaj tzij, at jun chke. Naret en. Are warachi qastzij rich'il Jesús rmal are re xajnan aj Galileo. Katal chinwach. En kench'ab'taj, wet antaj sukab'ij. A Jesús xutz'almej rib', xutzutz'a apno alu'. Tigre xk'un pujlon alu' wartzij xub'ij a Jesús. Mja ko rama'ak wakmik o xip jumul kab'ij na che aweta'an tinwach. Ay Dios, ¿quién la k'ux chwe? Kintasa chupal mak, kasach na injel etzilal pa wen ma, rech saq kinelek. Saqlaj tzij, kawaj chpan injel, kinajos ij wen ma. Dios, chayana chwe, kikten pchanabe. Xinkjon chewe, xinaklo. Chana kinrijo panik. Aray nik at. Chin xatuch'iyo. Chb'ij utzij Dios. Chin katuch'ayna. Xa mitz'yo. Mitz'yo ximb'ij. Chmawe kechwach kemal. Hish. Xikmol kib' taq kinmal chke taq patre che kta' che a Jesús. Kab'ij chqe, at, at utaqo'n Dios? We kimb'ij chiwe, kikoj taj su kimb'ij. Wet kinta jun tzij chiwe ix, kitzlij tu wach intzij. Ruk' wakmik are in nuk'jol Dios kinkb'e' na chnim u'ab' Dios per kaj. At kab'ij, at uk'jol Dios? Ix kib'ij che are in. Chin uyu'on utaqkil pu'ab' jela' kch'awak. Ajmak. Qton chik, chixire chitzel kch'awek. Keqk'am b'i chwach a Pilato. Utz, chima b'i chwach. ¡At! Xikik'am b'i a Jesús chwach a Poncio Pilato, un mal atb'altzij aj Roma. Re k'an najachi che xiwtaq b'i k'i unaq rech kikirip cho taq che' ruk' klawux rech kikmak. So kiwaj che xpetnaq ural che b'ajchi'na. Jlon chik che ruachi, itzel ajtzub'nej ku'no. Umak rek xituklej kib' runak pakayb'al. Surqlen k'ax kirqo? Kat natzij pwi'. K'o tumak kinraq chrij warachi chi kink'asaj uwach. Qlon che ajmak achi, kukoj kuk'ux runaq che kitoj chral kawal. Kub'ij rib' che utaqon Dios, un mal atb'al tzij. Un mal atb'al tzij? At un mal atb'al tzij taq aj Israel? Jela' kab'ij. Re xumaj unawtzik pukwent Galilea. Tikre xk'un uraj juk'. Ukwent Galilea? Are warachi aj Galilea? We jela' ub'non kintaq nab'e ruk' a Herodes. K'o na ural pa Jerusalén kinch'b'o. Chma b'e ruk' a Herodes. Chin at kab'ij xpilawib'. Chin chke atijon kab'ij. Ik'i unaq kb'ij inmaq taq mayb'al ka'no. Kak'ot jun chinwach. Inta. Re itzel kub'ano kirluj unaq ruk' utzij. Kub'ij rib' che re un mal atb'al tzij. Warachi, un mal atb'al tzij. Wow! Utz kach'yo. Xma b'e ruk' a Pilato, utaqnik re ojk'we. Warachi k'o tumak irqon che kinkamsaj. Kintaq b'i uk'ajsik ruk' xk'ay. Tek're kitzaq b'ijb'ik. Rajawxik che ratb'al tzij kutzaqpij b'e jun k'o pkars chpan rneb'ij. Chatzaqpij b'ik a Barrabás. Utz, kataq ukamsaxik. Utz b'a', chaya laq a Barrabás. Kirip chu cruz che. At kach'io. Suka klas kawiyah a Pilato. Are ri' a Jesús. Sutaq katjan ub'anik k'ax che. Chayakana, qastzij utaqom Dios. Re k'o tumak ub'anom. Kiwatzaj asek. Runaq xiwyin che ub'ixik rech kikripa Jesús cho jun che', rech kikkamsaj na. Tigre nojin a Pilato xu'atzij pwi a Jesús rech kikkamsaj. Xutzaqpij b'e a Barrabás, xujach b'e a Jesús pik'ab' rech kikrip cho rche'. Katalbek, Keshalbek, Kesh, Keshalboras, Katalbek. Meyachpo, Katalbek. Hat Bauchal, Katalbek, Hat, Katalek. Mialatche. Hesh. Hat, At Katalbek. Katalbek Shimbi. Chatwal Hok. Katal Pube. At. Surabe. A Simón aj Sirene ta. Chats ahorar. Kaqpuj karklop. Katalabek warche. Ho, Chanim. Katalek. Hat. Matuchpo. Katalbek. Miyalatche. Katalbek. Keshal Beuran. Keshalbek. Qenjel kujo' chawij qaw. Chatija ware'. Chatija qaw. Xixqib' a Jerusalén. Xamixo umal. Xakiw'ej chiwij ix ruk' taq iwal. We kikamsaj jun tiko'n che na. So kikb'num ja' ke'narek. Are Dios katuto'o. Kujtan ch'awen pawe'. Keshalak. Che Chesa'a. Chanim. Chanim. At kat ashak. Hat. Chanim katalbek. Hat. Chanim. Katbek. Hat. At kat ashak. Hat. Katalbek. Katb'inik. Chewalsaj rche. At kakoj uxkut chuxe'. Ketor taq lob'. Chiakiyo inta. Kikch'ob'taj suytjan che ub'anik. Xuk'lo nk'aj chik. Xuk'lo rib' xb'il rib'. Katawi atkel, we at tutaqan Dios, katqaqlo chore che. Chab'ana jun amayb'al che qawach. A Jesús xikrip cho jun che', chikxo'l ikeb' el om chatziptlik kanak chpan kwuj, rech taqajb'il utzij Dios ujer. Naret retz'yaq ware' rech jun atb'al tzij. Xi'akanaq xanut'oj kib'ij jun tzij. Utz kesaj swer chrij. Achachko, sukab'ana ruk' chixachko. K'o jun tz'lam xikikoj pwi' ujolon aj Jesús tziptlik chuwach, re unmal atb'al tzij kech aj Israel. Chatk'ol awib', we at utmal utb'al tzij Israel. Naret, at, utulqan Dios, chatk'ol, awib', oh, oh, kojak'o. Kaxaj tawib' chuwach Dios. Kajsax naqwach ojujnan ruk'. Re k'ot umak ub'anom. Chna'taj chwe, Jesús, jampa' kamaj ataqnik unmal atb'al tzij. Qastzij kinb'ij, kmik katk'ejeb' rtz'u'y laj k'olb'al wuk'. Kab'lajuj chik we ij jampa xumaj iqo'n jela' ub'anon rech oxib' qajb'al. Xb'itjek nim laj k'ul t'asb'al upan unmal rchoch Dios. Ta. Pa'ab. Hachwi. Wenma. Jampa xril kinmal taq soldados su xb'antajik xuyik u'ij Dios. Nim u'ij Dios. Qastzij k'ot umak wa jun achi. Aj Jse aj Arimatey, jun chke aj nawtzb'al taq aj Israel xub'an jnan uch'ob'nik k'uk' che ukamsxik aj Jesús. Xpe che uta'ik upqil aj Jesús rech kumuq qanaq chanim rmal xa nqaj chik nim ij sábado. Jo' keqmar kumb'al ke' rexlab', keqkoj che rub'qil qajaw kamnaq. Kixinto'b'ik jo' chanim yaqaj ij kumaj sábado. Pajchis qar domingo taqixqib' xiqk'amb'ej kumb'al num qun wi rub'qil. Rab'aj tz'ab'al uchir jul wal ktin chapno putza num qun wi. Ke xiyuk b'ik chpan che rilik xiqraj xtub'qil a Jesús. Suche che kitzukuj jun k'aslik chikxo'l kamnaq, xak'ox tural, xk'astaj b'e uwach, Xk'un pijlom su xub'ij kan chiwe pukwent Galilea. Rajawxik che wajun uk'jol Dios xub'an unaq. Kjach na pikq'ab' taq ajmaklaj achjab'. Kikamsaj na, churox q'ij kk'astaj na b'ik. Chitampe' rab'oj waltin xopno. Xujok purjul ruqil qjaw xa k'uxtaj. Sula, ruqil qjaw k'uxtaj. Ikeb' achjab' itk'al chiqwach. Ángeles kraplanek. Kjuljtek. Xikb'ij chqe. Suche che kitzkuj k'aslek. Chikxo'l kamnaq. Saqlaj tzij. Chixkjon chqe. Chixkjonek. Oj xiqlo, jat kawla ukawaj. Are jul k'ux tupan. Qajaw k'ux chla' nux kiawi. Kakoj tzij alu'. A Jesús xuk'ut rib' chikwach ikieb' chke utijon. Ke xikya ub'ixik chke kich'il. Jaw xk'astaj b'ik qastzij. Xuk'ut rib' chuwach a Simón. Xikch'ob' tuwach we ri'. Taq b'e xikch'ob' taj. Jampa' xutij uwa quk' xiqch'ob' uwach che re. Tinimit Emaús suptan xb'e re jela'. Chk'eje rutzil iwuk'. Kub'an kieb' ik'u'x. Suche kikoj taj su kikb'ij la nk'aj. Chitzutza', in ab' nuqan. Chare'en qas tzij nunaq. Chiwla' qas ink'olek. Jun xib'nel k'o tuti'jol nik'o tub'qil pcha'en. Qas tzij wari' inb'in chiwe jampa' xink'eje iwuk' nab'e. Xintz'aqatza nik'pa' tz'ib'tlik chpan pxab' a Moisés, chpan ajb'il utzij Dios taq Salmos ujer. Are wa' tz'ib'tlik. Utaqo'n Dios kuraq k'ex. Churox ij k'astaj na uwach. Jela' prub'e' re. Kiya ub'ixik che k'o kuyb'al kmak runaq chpan injel tinmit cho ruwachulew. Jerusalén kmajtjek. Ix kiq'alansaj su xiwlo. In kintaq lo puwi' la jun ub'in inta' kuyana. Kixkanaj tinmit Jerusalén. Tenak per nim laj cho'ab' piwi'. Qta' kixuchje kuyaw ab' piwi'. Injel taqnik chorkaj chorwachulew uya'om pin ab'en. Jix, chinawtzaj injel unaq chpan injel tinmit. Chib'na qasanja' piwi' prub'e' qta' qawxel, prub'e' kjoloxel, prub'e' tyoxlaj xlab'xel. Chinawtzaj ruk' injel intaqnik sun b'in kan chiwe. In kik'eje na iwuk' saqlaj tzij. Kopan k'isb'al re ruwachulew. Taqajb'il utzij Dios xiktz'ib'aj per tyoxlaj wuj che Dios kutaq na lo taqo'n rech kik'oltaj na ajmak laj unaq rech ki'el na suk chuwach. Ruk'aslemal laj Jesús kuk'ut rib' che re ajtol qe qastzij. Rajb'il utzij ub'i' a Isaías xutz'ib'aj kanoq. Are ali lon tupan achi kub'an na yapunaq, kje' na jun ralab'on. Jela' xb'antajik. Dios rmal nim laj uchuq'ab' xuya che al Mri'y kub'an yapunaq chik. Re xuya jun ralab'on a Jesús ub'i'. Tz'ib'talik kanoq chpan Tyoxlaj Wuj, warmayb'al che xalxek a Jesús are k'utb'al che are re utaqo'n Dios, ub'im kanoq rmal Dios in K'jol wa'. Runaq jampa xkil uwach a Jesús, are uchuq'ab' Dios kiktjan che rilik. Re xiyuknaj taq yab' xiyukuyu kmak. Xuya jun kk'olb'al perkaj junalik utaqnik. A Jesús xuya rib' che ukamnikal, xuraq k'ax rmal kmak unaq kinjel. Tigre xk'astaj chik chikxo'l kamnaq che uk'utik che nim uchuq'ab' chuwach uchuq'ab' rkamnikal. A Jesús utaqo'n Dios xub'ij: K'o na nim inchuq'ab' kinkon che ujachik ink'aslemal pkamnikal tigre kink'astaj chik. A Jesús xuk'is pwi' su tz'ib'talik kmal taq ajb'il utzij Dios. Xutzqatzaj injel su kub'ij chpan Tyoxlaj Wuj che junalik k'aslik, pacha kikb'ij ajb'il utzij re. A Jesús xuk'am laj utzij Dios. Dios kuk'ut rib' chikwach runaq chu ruwachulew rmal a Jesús. A Jesús xpetek che uya'ik k'aslemal tz'oy chke runaq. Jela' pacha kik'aslemal nab'e achi ruk' nab'e ixaq che ub'non re. Ke xikkoj tutzij Dios, xipxij upxab' ub'in kan chke. Chpan Tyoxlaj Wuj, tz'ib'talik kanoq che oj qinjel oj ajb'anol qmak. Qmak qb'anon kojuk'am b'e chpan kamnikal. Chin ub'non umak kontaj ktze' na ruk' Dios. Jela' pacha Dios xuya jun ama' chij che uk'xel uk'jol Abraham, xajnan Dios xutaq lo a Jesús che kk'axwach taq ri uman Adán. Jela' xub'ano, mal rech we kikjon na runaq che a Jesús, kuya chke kikse' na ruk' Dios perkaj. Chinaq ktraj na chrij a Jesús, kriltaj ruk' amlital chpan a' rech bilba'. Kse' na ruk' Dios junalik xb'e ijsaq. A Jesús jampa xk'astajek chikxo'l kamnaq xub'ij chke utijon. Kikya ub'ixik pinb'e in chke runaq chpan injel tinmit chu ruwachulew. Che Dios kusach na kmak runaq we kikjon che rech kitzlaj na ruk'. Janan xub'ij a Jesús kutaq na lor Tyoxlaj Xlab'xel kje' na kuk' taq aj kojnel. Kiwnawtzaj na ruk' tzaqlaj tzij. Kuya na kchu'ab' chke rech kib'in chpan utzij Dios. Jampa rajmak laj ixaq xuta sachb'al umak rech ktraj chrij a Jesús, re xub'ij che, amak at xk'uytjek, katk'ol taj na rmal xatkjon chwe. Dios keluk'ux chke runaq, konek kuya kuyb'al kmak rmal a Jesús we kikjon che. K'o utaqil pu'ab' a Jesús kusach na kmak. Chin jun kraj kjon che a Jesús wachanim rech ktraj chrij re, kumaj ub'anik ukojnik ruk' wartzij ku'alqsaj chuwach Dios. Intat Dios, xiw at suk', kimaltyoxij che kinal'o'oj, kinb'son inmak inb'anon, ximb'xij Tyoxlaj apxab'. Kimaltyoxij chawe xataq lo ra Jesús, che uya'ik ruk'aslemal rmal wech in, che xk'astajek chikxo'l kamnaq, kimaltyoxij chawe che re xuraq k'ax umal, che uk'exwach inmak in. Kwaj kintraj chawij, kinjach wib' pu'ab' a Jesús ajto'l we, che re ujaw. Kimaltyoxij chawe, che xinakyun jel inmak inb'anon, che xatroj jun b'e rech kinuk na awuk', kinkse' na awuk' pataqnik junalik chb'e ijsaq. Kinta chawe rech kaya na Tyoxlaj Xlab'xel chwe, rech kinunawtzaj chpan atzij. Kinta na che kuyan chu'ab' chwe rech katinl'oj ruk' njel wenma', rech kinb'ano su qaj chawach. Kinta na chawe rech kikyika ij runaq chu rinjel uwachulew. Qas jeri'. A Jesús xub'ij chke utijon, inchij kiktana inch'ab'al, kinch'ob' chwach ke, kiktraj chwij in, taq ajkojnel che a Jesús kikmol kib' che uta'ik utzij, kikkoj kcho'ab' rech kiktraj chrij su tz'ib'talik kanaq chpan Tyoxlaj Wuj, kikya ub'ixik a Jesús chikwach nk'aj naq. A Jesús kuk'am kb'e chikwach rmal uchu'ab' Tyoxlaj Xlab'xel, kje' chpan kanma' taq ajkojnel. Amal k'o pijlon su xub'ij a Jesús maja' xwalaj b'e chikwach xopan putaqnik chkiaj. Injel taqnik uya'on pin'ab', jela' chorkaj chorwachulew. Saqlaj tzij in kink'jena iwuk' kopan kispal ij chorwachulew.